สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. A mehˍ haˉ htaꞈ teˇ haˉ maˇ g'a mawˬ daꞈ ve, hk'aˬ hk'e le teˇ haˉ maˇ g'a mawˬ daꞈ ve, laiˉ g'aˇ โทรศัพท์ te la ve hk'aˬ hk'e a ve le ceˇ le. Maˇ k'e mehˍ, a mehˍ haˉ htaꞈ chaw awˬ to kaꞈ a ciˉ maˇ chehˇ sha leh aˬ, teˇ yanˇ law k'o โปรแกรม kaꞈ yawˇ อัปเดต laˇ leh, loꞈ e maˇ gaˬ laˇ k'oˆ ma, a mehˍ haˉ htaꞈ chi le hk'e te leh aˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ kaꞈ maˇ g'a tawˆ ve le. A mehˍ haˉ htaꞈ โปรแกรม ไลฟ์สด loꞈ e maˇ gaˬ laˇ ve aˬ ma te naˍ maˇ suh. Chehˇ chehˇ law k'o le, ca te puiˉ jaˇ mehˍ. Facebook ไลฟ์สด te tuˬ ve โปรแกรม chi teˇ hpaˍ kaꞈ, hk'e te leh a mehˍ haˉ htaꞈ te maˇ g'a laˇ ve, te maˇ g'a laˇ ve htaꞈ pa taw le, a mehˍ haˉ htaꞈ maˇ g'a tawˆ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ haˉ tuˉ k'o, teˇ yanˇ le le kaꞈ daꞈ-o law. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ maˇ g'a tawˆ hehˉ dawˇ leh, teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ haˉ taˆ la leh haˆ ca gu la nyi la ve le. K'awꞈ hpehꞈ laˇ law le. Yaꞈ shawˉ gaˬ leh yaꞈ puiˉ gaˬ leh a mehˍ haˉ k'o maˇ hpehꞈ, yaꞈ puiˉ k'awꞈ hpehꞈ laˇ law. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, gaˬ la peuˬ k'o taˇ leuˇ piˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ ไลค์, teˇ g'aˇ teˇ แชร์, teˇ g'aˇ teˇ คอมเมนต์, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve htaꞈ taˇ leuˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le. YouTube paˆ awˬ kaꞈ kaˇ-aw le naˍ, YouTube paˆ. Kaˇ-aw laˇ, kaˇ maˇ kaˇ kaꞈ ciˉ k'oˆ laˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ aˉ chaw yaˇ maˇ geh kaꞈ laˬ-oˬ law ceˇ yoˬ. Maˇ hpehꞈ la ve aꞈ hkiˉ leh teˇ naꞈ kaꞈ laˬ ve, teˇ ha leh teˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ law yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ. Hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha laˇ leh yaꞈ shawˉ teˇ naꞈ kaꞈ naˆ tsuhˇ yawˬ haˆ k'ai ve, suhˍ naˍ liꞈ hpaˆ htaˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ yawˬ g'awˬ k'ai ve chaw, naˆ tsuhˇ yawˬ gaˬ leh awˬ teˇ naꞈ gaˬ k'o hkiˇ-oˬ teˇ naꞈ g'a hehˉ dawˇ leh, po htawˇ ngaˬ g'uˇ suhˍ awˬ shu biˇ-oˬ law, naˆ tsuhˇ yawˬ. Shu biˇ peuˬ law, hkiˇ-oˬ hk'aˬ ma ve k'awꞈ g'a le k'oˆ k'o, awˇ ha leh teˇ chi hiˉ k'awꞈ g'a ve hkiˇ-oˬ kaꞈ. A lo chaw naꞈ maˇ jaˇ law mehˍ, naˆ tsuhˇ yawˬ chi teˇ tcuhˉ a lo piˇ htawꞈ mui kuiˬ kaꞈ maˇ dawˇ la yoˬ ve awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. G'a huˉ a ve, g'a huˉ a ve mui kuiˬ maˇ cawˬ e ve. Hk'e taw taw kaꞈ hpehꞈ-aw law mehˍ le, chi beuꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ naˬ ve gawˬ ve maˇ jaˇ e ve a lo lo lo. Hk'e kaꞈ chaw ประกันสังคม awˬ hk'aw lo ve ceh tiˉ heˆ ve mehˍ le. Awˬ kaˍ awˬ nyi ve สิทธิบัตรทอง teˇ hpaˍ maˇ g'a yehˇ a ve yoˬ. A lo lo k'awꞈ jaˇ k'awꞈ jaˇ. Chaw kaꞈ chi ma ma kaꞈ cawˬ law le. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Facebook ไลฟ์สด te a maˇ mawˬ heꞈ mehˍ nawˬ hui mawˬ leh, mawˬ k'o a ciˉ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyi chehˇ. Wow, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ nyi ma haˍ jaˇ ve hkawˇ, yaꞈ puiˉ awˬ ha g'a hpaˆ taˆ la awˬ lawn teˇ hkui teˇ kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve sa taˇ kaꞈ kaˇ gaˇ jaˇ. Choˬ paˇ oˬ ve awˬ lawn kaꞈ uˉ paˇ oˬ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ. Uˉ paˇ oˬ ve awˬ lawn kaꞈ le choˬ paˇ lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ htawˇ kaꞈ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-aw laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-aw laˇ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw laˇ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ k'o caˇ mehˍ dawˬ mehˍ piˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mehˍ jaˇ leuˉ k'o awˬ to uiˍ la law mehˍ. Awˬ to chi kaꞈ k'awꞈ uiˍ la laˇ k'o k'awꞈ cawˇ-e tuˬ chi kaꞈ te haꞈ jaˇ law mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le, maˇ caˇ heꞈ htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi le, caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o lehˬ, yawˇ tuˬ ve haˍ law mehˍ. Hk'e k'o, cawˇ lawˬ keu lawˬ-e caˇ le, chaw yaˇ chaw neˇ hui hk'aˬ hk'e te caˇ k'o awˬ to kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw k'oˆ ma le. G'a leuˆ g'a shawˍ caˇ puiˉ ve mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. YouTube paˇ awˬ hk'aˬ nyi g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˍ, vaˇ-oˬ, YouTube paˇ awˬ 183 g'aˇ gaˬ law law, laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˆ laˇ ve awˬ 32 laꞈ naw peuˬ teˇ heꞈ law mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ le, te leh laꞈ naw peuˬ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ tcuhˉ g'a ga feu taˆ laˇ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ, shaˍ piˇ k'o shaˍ maˇ g'a maˇ ve ceˇ mehˍ. Le shaˍ piˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve ceˇ, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve ceˇ. Liꞈ hkawˇ kaꞈ chi sehˉ k'a le, hk'awꞈ hk'aw maˇ daꞈ-oˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ chi hk'awꞈ hk'aw kaꞈ sehˉ laˇ ve, maˇ hpehꞈ-oˬ, maˇ hpehꞈ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ shawˉ pawˍ law k'o na-e tuˬ yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te tuˬ ve maˇ jaˇ heꞈ law-a ve, kanˉ maˇ jaˇ heꞈ law laˇ taˍ ve a. Chi htaꞈ pa taw shawˉ pawˍ law k'o na-e la tuˬ yoˬ. Chi kaꞈ ngaˬ g'a k'ai heꞈ kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ hpaw heꞈ-oˬ. A moˍ pehˆ te laˇ law. Hk'e taˇ te laˇ-e ne. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ laiˉ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ-aw. G'a ga kuˬ laiˉ kuˬ chehˇ te laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Chi kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ ci mehˇ laˇ ve k'oˆ ma. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ pehˬ piˇ-a ha. Teˇ hpaˍ k'o maˇ mawˬ ceˇ, teˇ hpaˍ k'o mawˬ ceˇ a loˬ. Facebook chi kaꞈ yawˇ mawˬ tcuh gaˇ ve ceh mawˬ tcuh ve le a. Nyi haˉ mawˬ, nyi haˉ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ leh te a laˬ-oˬ le, shu hk'e ceh yehˇ tcuh laˇ k'o hk'e ceh g'a yehˇ ve le. A ma te le k'oˆ k'o chi, shu mawˇ yehˇ a ve naˉ neˇ hui. Oˇ, Facebook hpawˇ kaꞈ hiˉ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ la law mehˍ. Awˬ bon jaˇ, teˇ hkui law daꞈ a haˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ ve awˬ chawˇ paˆ. Teˇ hkui law daꞈ haˍ. Hiˉ kaꞈ kaꞈ dawˬ a dawˬ leh te mehˍ yaꞈ puiˉ lehˬ. Hpehˇ yawˇ kaꞈ hawˇ a hawˇ a leh te ve. Messenger taˇ te keu laˇ heˆ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve htaꞈ pa taw maˇ haꞈ laˇ heˆ mehˍ teˇ hkui. Teˇ hkui tcuhˉ chehˇ piˇ a haˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ ve awˬ chawˇ paˆ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ chehˇ aw le. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, teˇ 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 bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ laˇ. Maˇ kaˇ maˇ mawˬ ve law k'o hk'e te tuˬ lehˬ, leuˬ le naˍ nyiˇ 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 bvuhꞈ taˍ laˇ le. Maˇ kaˇ maˇ mawˬ ve law k'o, yaꞈ puiˉ aˉ meh ngaˬ mui a meh teˇ jawˬ liˇ hk'e teˇ k'ehꞈ k'oˆ ma yoˬ le a. Oˇ hk'e k'ai leh a heˆ le a. Maˇ leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ dawˇ k'ai le naˍ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ dawˇ k'ai chehˇ le naˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ mvuhˇ yeˬ a laˬ le, mvuhˇ yeˬ laˬ ve law k'o, sehˆ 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 bvuhꞈ taˍ laˇ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ la kuiˬ awˬ ti law k'o, awˇ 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 mehˍ. Ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve law k'o, haˇ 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 le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Ngaˇ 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 bvuhꞈ taˍ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Haˇ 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 k'oˆ ve naˉ, ha lehˬ k'o g'a laˇ k'o haˇ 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 k'ai leh haˇ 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 chaw daꞈ ve law mehˍ le. Laˇ huˍ hkawˇ teˇ k'o ngaˇ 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 k'o naˉ, yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ hkawˇ law k'o ngaˇ le. Haˇ k'oˆ ve naˉ, haˇ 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 k'ai ve naˉ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ daꞈ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Facebook fan page hpawˇ hk'aˬ nyi gaˬ la-oˬ leh, Facebook fan page hpawˇ mehˍ hk'aˬ lehˬ, 100 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ le. Facebook fan page hpawˇ, YouTube hpawˇ 341 g'aˇ gaˬ la-oˬ law. Oˇ hk'e taˍ k'ai yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ, naˍ liꞈ awˬ yanˇ gaˬ-oˬ ve htaꞈ pa taw awˬ yanˇ maˇ g'a shu tuˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi ve lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ le teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ-oˬ. Peuˬ taˇ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve naˉ le nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o le oˇ hpawˇ cuˇ leh hpawnˬ na leh teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ nyiˇ nyi, yaꞈ nyi 10 ha pa, October ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 17 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ mawꞈ nyi hpehꞈ ve law mehˍ. Leh chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2023 hk'awꞈ htawˇ la hk'awꞈ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le ve awˬ yanˇ 8 naˍ riˍ taˍ leh le 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Lehˬ le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve sa taˇ teˇ hpaˍ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Choˬ paˇ oˬ ve awˬ lawn kaꞈ, oˇ paˇ oˬ ve Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ ka feu piˇ. Oˇ paˇ oˬ ve awˬ lawn kaꞈ le choˬ paˇ oˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ ka feu a laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve law k'o sehˆ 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 le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve k'o awˇ awˇ awˇ. Kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o teˇ teˇ teˇ. Maˇ kaˇ maˇ mawˬ ve law k'o nyiˇ nyiˇ nyiˇ. Leh ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve law k'o, haˇ haˇ haˇ, ngaˬ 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 bvuhꞈ taˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ oˬ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ kaˇ gaˇ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ awˬ ha teˇ g'uiˬ htawnˍ feu laˇ ve video teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ ve hk'e k'oˆ ve le k'o k'o, mvuhˇ yeˬ la jaˇ, iˉ kaˆ lonˉ ve ceˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve le. Ceˬ hkuiˇ yehˬ te chehˇ a ve le, ceˬ hkuiˇ paˆ e ve ceˇ, iˉ kaˆ lonˉ paˆ e ve, miˬ paˆ e ve, miˬguiˬ yawˇ ce ve ceˇ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ sa taˇ awˬ ha teˇ hpaˍ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇ miˬ chehˇ a k'o htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui chaw le chehˇ a ve maˇ vuiˇ daꞈ law mehˍ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ chi teˇ suhˍ chaw g'uiˇ e ve, g'awˇ e ve, g'uiˇ e ve htaꞈ pa taw, cuꞈ daꞈ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Laiˉ g'aˇ liꞈ k'awꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve, ha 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 ceˇ, ha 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 k'oˆ k'o, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve ceˇ le. Laiˉ g'aˇ yaꞈ nyi liꞈ k'awꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ law mehˍ le, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le. Laiˉ g'aˇ shehˆ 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 bvuhꞈ taˆ laˇ ve awˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. A lo ngaˬ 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 teˇ bvuhꞈ taˆ laˇ law, ha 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 le, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve law. Daꞈ jaˇ le, nawˬ hui ha lehˬ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve law k'o kaꞈ, ngaˬ kaꞈ nawˬ hui geh awˬ ha lehˬ ve yoˬ mehˍ. Oˇ hk'e, ngaˬ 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 ceˇ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ceˇ, ha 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 ceˇ mehˍ le. Oˇ hk'e le, chaw paˇ awˬ k'awꞈ nyi nyi shaˍ, YouTube paˇ awˬ hk'e k'oˆ baˬ le naˍ, YouTube paˇ awˬ kaꞈ kaꞈ toˇ awˬ ha ehˉ piˇ laˇ ve le, awˬ bon jaˇ kaˇ daꞈ chehˇ awˬ ceˇ g'a ga chehˇ laˇ ve ceˇ, โทรศัพท์ paˇ e laˇ leh maˇ g'a na e laˇ ve ceˇ, aˉ meh aˉ ngaˬ kaꞈ maˇ g'a tawˆ a ve le, โปรแกรมไลฟ์สด maˇ daꞈ laˇ leh le, aˉ meh aˉ htaꞈ yawˇ update a laˇ leh loꞈ e maˇ gaˬ laˇ ve k'oˆ ma, a lo lo teꞈ puiˉ jaˇ le, yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'a kaꞈ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˉ lawˉ peu te law, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve mvuhˇ chaꞈ mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai shaˍ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh le piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ hk'a suhˍ naˉ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ a ciˉ cawˬ maˇ ve chaw mawˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teꞈ tawˍ hpawˇ law mehˍ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย hpawˇ 100 ve aꞈ 70% ceˇ mehˍ le mvuhˇ yeˬ behˬ hoˆ taˍ ve saˍ leuˉ leh kaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน teˇ tawꞈ hpawˇ teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 30%, ภาคอีสาน hpawˇ i jaˇ 10% teˇ lawˬ le, กรุงเทพ hpawˇ 30%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ tawˍ 20% leh, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ tawꞈ hpawˇ yaꞈ nyi 40% hk'e cawˬ taˍ ve law. 40% le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ tawꞈ hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ taˍ ve lehˬ, จังหวัดแม่ฮ่องสอน ceˇ mehˍ le, จังหวัดเชียงใหม่ le, จังหวัดลำพูน ceˇ mehˍ, จังหวัดตาก hpawˇ ceˇ le yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ 100 ve aꞈ 40% cawˬ taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi nawˬ hui geh awˬ laiˉ hpawˇ law k'o mvuhˇ cha teˇ pawˆ k'awꞈ lehˬ la-oˬ ve yoˬ le, mvuhˇ yeˬ i k'ai chehˇ-oˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi nyi shaˍ a ma k'awꞈ hpehꞈ tuˬ le naˍ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve law k'o le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo 17 nyi taˍ le 19 nyi ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ tuˉ k'o, gawˬ daꞈ ve mvuhˇ haw gawˬ ma ehˉ teˇ hpaˍ meuˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai ve ceˇ. Mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ e maˇ ve mvuhˇ awˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ meuˆ chiˇ veu laˇ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ loꞈ la ve htaꞈ pa taw le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ k'awꞈ cawˬ maˇ jaˇ law mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ nyi nyi shaˍ 17 nyi taˍ le 19 nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ i a law mehˍ le, 10% taˍ le 30% ceˇ. 20 nyi le suhˉ peuˬ ngaˇ nyi mehˍ le, 20 nyi taˍ le 23 nyi law k'o, mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ loꞈ la maˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 40% taˍ le 60%. A lo mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ hkawꞈ nyi suhˉ nyi k'o a ciˉ laˬ puiˉ ve k'oˆ ma le, awˬ ma te naˍ maˇ suhˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'awꞈ k'oˆ ve, hkawꞈ nyi taˇ laˬ laˇ ceˇ, caˬ suhˉ awˬ caˇ ve nawꞈ nawꞈ nehˆ nehˆ a ciˉ suhˍ shaꞈ jaˇ ceˇ le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o, yaꞈ k'aw piˉ la miˬ maˇ sehˉ a ve htaꞈ pa taw le, nawꞈ nawꞈ nehˆ nehˆ te k'o hk'e k'ai laˬ laˬ ve suhˍ shaꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ ngaˇ nyi hkawꞈ nyi le awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ a ciˉ cawˬ law mehˍ le, 40% taˍ le 60% ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ awˬ kaˍ awˬ nu hpawˇ kaꞈ oˇ hk'e ceh yoˬ law, a ciˉ maˇ ve lehˬ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ 60% te leh 80% ceˇ mehˍ. Teˇ yanˇ le, teˇ yanˇ, nyi nyi shaˍ le teˇ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ sa taˇ piˇ laˇ ve lehˬ, chi teˇ hkui le hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo พายุ depression teˇ di awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ hehˇ taˆ la chehˇ ve ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ htaꞈ heuˆ la naˍ maˇ heuˆ la naˍ tuˉ k'o, k'oˆ maˇ g'a heꞈ naˉ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo heuˆ la naˍ maˇ heuˆ la naˍ le chi ve law nyi chehˇ ve ceˇ awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ la hpawˇ chehˇ-oˬ ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ la hpawˇ chehˇ-oˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ aˉ k'o mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ loꞈ-e ve naˉ. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ lehˬ le, chi teˇ suhˉ peuˬ law k'o awˬ mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma loꞈ la leh, awˬ meuˇ awˬ meuˇ gawˬ leh kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'awꞈ hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o kaˆ la-oˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui kaꞈ yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hk'awꞈ hpawˇ tuˉ k'o le, mvuhˇ hk'awꞈ hpawˇ tuˉ k'o, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ a tcuhˉ gawˬ lehˬ ceh tiˉ heꞈ mehˍ le. A tcuhˉ gawˬ lehˬ ceh tiˉ heꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ le a yiˇ teꞈ mehˍ. Teˇ kuiˬ sheˍ le, a tcuhˉ hk'awꞈ piˇ kaꞈ, a tcuhˉ hk'awꞈ piˇ haˍ. Le hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh teˇ lawˬ k'awꞈ na k'ai shaˍ le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo gawˬ la-oˬ ve mehˍ le. Hk'awꞈ hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o kaˆ kaꞈ kaˆ la-oˬ ceˇ, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ law k'o aˉ poꞈ lehˬ g'a deh la-oˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ taˇ vaˇ tuˉ k'o le haw a ceˇ mvuhˇ cha lehˬ a laˇ k'o naˉ. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ awˬ chi kaꞈ le mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ k'o a laˇ k'o kaꞈ oˬ le, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ k'o a laˇ k'o kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaˆ ve hpawˇ law k'o, hk'e taw taw tuˉ k'o maˇ kaˆ jaˇ le, a nyi hk'awꞈ hk'e ceh yoˬ ceˇ mehˍ le. A nyi hk'awꞈ hk'e ceh yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ awˬ ngaˬ hui aˉ boˆ aˉ poꞈ lehˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu hehˇ a taˍ. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ le, สมาธิ maˇ cawˬ, Messenger hpawˇ taˇ htaˆ laˬ laˇ sheˍ le. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn cawˬ kaꞈ teˇ hkui ngaˬ tawˇ paˉ poˬ htaˇ e leh a ciˉ te a laˇ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ sa taˇ g'aw k'ai maˇ laˬ-oˬ le. Chi ve kaꞈ oˇ ve kaꞈ nyi k'o, nyi ma kaꞈ suꞈ shaꞈ jaˇ, mvuhˇ k'oˆ hpiˇ k'o yaꞈ k'o maˇ daꞈ le. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ le, Messenger hpawˇ a ciˉ taˇ te laˬ laˇ sheˍ. Teˇ hkui hk'awꞈ daꞈ le teˇ yanˇ le le kaꞈ chi teˇ hkui sa taˇ paoˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, uˉ nawꞈ nehˆ fuiˍ maˇ g'a le. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ le, uˉ nawꞈ nehˆ fuiˍ maˇ g'a mehˍ le. OK, hk'a gaˬ leh nyi sheˍ. Le chi hk'awꞈ paˇ awˬ kaˆ ve k'oˆ a laˇ k'o kaꞈ, peuˬ laˇ ve teˇ hk'awꞈ htaꞈ hk'e taw maˇ pui daꞈ jaˇ ceˇ. Hk'e k'o aˉ boˆ aˉ poꞈ lehˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu hehˇ a mehˍ le. Hk'awꞈ hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ lehˬ mvuhˇ hk'awꞈ hpawˇ aꞈ kehˉ kaˆ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui le ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ dawˇ law jaˇ law k'oˆ ma le. Hpu digital wallet k'oˆ ve naˉ, teˇ g'aˇ ve teˇ meunˍ baꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve chi le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ dawˇ law jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ le, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ digital wallet chi teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ-aw laˇ k'oˆ leh le mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ na chehˇ ve law. A ma te le k'oˆ k'o le, maˇ awˬ ve le ngaˬ hui haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o, โทรศัพท์มือถือ smartphone maˇ cawˬ ceˇ. โทรศัพท์มือถือ smartphone maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, เงิน digital wallet k'oˆ ve chaw le โทรศัพท์มือถือ internet keu-a ve smartphone teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a yehˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ, internet maˇ cawˬ ve law k'o hk'aˬ hk'e te leh g'a tuˬ le le, hpu teˇ meunˍ baꞈ ve chi hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ le k'oˆ leh le ngaˬ hui haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ นายกรัฐมนตรี geh awˬ tawˇ hkawˇ gaˬ-e law mehˍ le. Cawˇ-a ve yoˬ le chi kaꞈ le, hk'a dehꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ neˇ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chaw law k'o, teˇ g'aˇ teˇ meunˍ baꞈ le, digital wallet k'oˆ ve naˉ chi teˇ hpaˍ le โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo keu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ te puiˉ k'o hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ yaꞈ yehˇ maˇ puiˉ le, nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ yehˇ kuiˬ awˬ ti maˇ cawˬ, shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ le โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ, awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ internet teˇ g'aˇ le le kaꞈ vuiˬ keu g'a ve maˇ heˆ. Internet chi kaꞈ le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mehˍ, pawˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon law k'o teˇ ha pa ve aꞈ ngaˇ hkawꞈ ha chaw le maˇ oˬ ve mehˍ. Hk'e k'o chaw mawˇ hpu neˉ teˇ ha pa hkawꞈ ha baꞈ e ceh g'a ve aˬ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn k'oˆ ve aꞈ ceh pehˇ yehˇ pehˇ caˇ chehˇ ve naˉ. Hk'e k'o chaw mawˇ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te leh le รัฐบาล gaˇ la taˍ ve hpu digital wallet k'oˆ ve teˇ g'aˇ ve teˇ meunˍ baꞈ chi htaꞈ g'a tuˬ le k'oˆ leh le chi teˇ hkui haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ ta le mvuhˇmiˬ รัฐบาล geh awˬ tawˇ hkawˇ gaˬ yoˬ lawˬ le daꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi kaꞈ na nyi hkawˇ yoˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chaw saˍ leuˉ leh kaꞈ le neˇ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chaw le liꞈ maˇ shiˍ hk'aˬ hk'e te leh yehˇ g'a tuˬ le. Le mvuhˇ hk'aw hpawˇ chehˇ ve chaw tuˉ k'o ha lehˬ tuˬ yoˬ. Aˬ ma te leh k'oˆ k'o internet kaꞈ cawˬ, โทรศัพท์มือถือ kaꞈ cawˬ, yehˇ kuiˬ kaꞈ pehˇ a le maˇ dawˇ haˍ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chaw awˬ pon k'awꞈ dawˇ a nyi k'o, teˇ hpawˇ k'awꞈ dawˇ a nyi k'o, haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hkawˇ chi g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ รัฐบาล kaꞈ yawˇ hui k'awꞈ yuˬ leh dawˇ nyi tuˬ yoˬ naˉ. Dawˇ nyi leh awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ hk'aˇ yuˬ pawˍ laˇ tuˬ yoˬ hehˉ tehꞈ ngaˬ chi hk'e te yonˍ ve yoˬ le. Chi ve ngaˬ yonˍ ngaˬ ve yonˍ hk'aˇ naˉ le. Awˬ lawn k'o le ca dawˇ a nyi k'o neˇ hui haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ k'oˆ ma maˇ oˬ ve โทรศัพท์มือถือ smartphone maˇ cawˬ ve, oˇ nyiˉ tuˬ ve yehˇ chehˇ heꞈ ve le. Teˇ maˬ teˇ maˬ laꞈ naw nyiˉ tuˬ ve yehˇ chehˇ heꞈ ve Nokia oˇ hk'e ve naˉ le. Oˇ htaˇ teˇ co e yehˇ chehˇ ve oˇ ve yehˇ chehˇ heꞈ ve yoˬ. Chi beuꞈ hk'e le โทรศัพท์ laꞈ naw juˇ a leh suhˆ k'ai suhˆ laˬ ve le chaw mawˇ teˇ hpaˍ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ k'o maˇ yehˇ puiˉ heꞈ. Hk'e te leh internet kaꞈ maˇ cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw le chi kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi cawˇ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o chi haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ maˇ g'a-oˬ naˉ le. Mvuhˇ hk'aw hpawˇ chehˇ ve g'a caˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'ai yoˬ le. Chi kaꞈ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ ga piˇ gaˇ k'oˆ ve htaꞈ pa taw te taˍ ve โครงการ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi cawˇ ve naˉ le. Mvuhˇmiˬ รัฐบาล kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ hkawˇ chi hiˆ kaꞈ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ paw daꞈ k'o gaˬ vuiˇ ve mehˍ le. Gaˬ vuiˇ ve mehˍ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o yaꞈ nyi le 17 nyi 10 ha pa awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo haˍ ve g'awˇ ve le haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ yuˬ poˬ yuˬ hpehˇ ve awˬ nyi ceˇ le. Teˇ hk'awꞈ le le 17 nyi 10 ha pa October ha pa awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ hkawˇ law k'o วันขจัดความยากจนสากล ceˇ, International Day of the Eradication of Poverty k'oˆ na maˇ suhˍ le g'aw maˇ piˍ law k'o kaꞈ taˇ diˇ la le. Kaˇ liꞈ kaˇ laˇ hkawˇ kaꞈ cheuˬ jaˇ ve maˇ heˆ naˉ le lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chi haˍ ve g'awˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ poˬ yuˬ hpehˇ ve awˬ nyi ceˇ le. Haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ yuˬ poˬ yuˬ hpehˇ ve awˬ nyi ceˇ miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo naˉ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le oˇ htaˇ 1992 hk'awꞈ htaˇ ceˇ, UN awˬ moˍ awˬ hk'aw lo naˉ, miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui chaw yaˇ haˍ ve g'awˇ ve teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve maˇ jaˇ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e te leh haˍ ve g'awˇ ve miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo yuˬ poˬ yuˬ hpehˇ g'a tuˬ le k'oˆ leh, oˇ teˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo taˍ dawˇ nyi laˬ leh, le haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga laˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ nyi oˇ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ dawˇ g'a taˍ teh laˇ ve le yaꞈ nyi co e hk'a gaˬ kaꞈ teˇ hk'awꞈ le le, le 17 nyi 10 ha pa gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ ve g'awˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ poˬ yuˬ hpehˇ ve awˬ nyi tehꞈ k'oˆ leh, teh laˬ taˍ ve ceˇ mehˍ. Dawˇ law kuiˬ lehˬ le haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo mehˉ k'ai peuˬ naˉ le, haˍ g'awˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo mehˉ peu-eˬ tuˬ awˬ pon dawˇ law-a ve ceˇ. Le awˬ nyi chi teˇ nyi teh-a ve lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, haˍ ve g'awˇ ve k'oˆ ve le haˍ g'awˇ ve lehˬ a shu kaꞈ poˬ gaˇ jaˇ. Maˇ haˍ g'awˇ gaˇ le. Haˍ g'awˇ-a laˇ k'o le caˇ gaˇ dawˬ gaˇ heuˆ gaˇ deh gaˇ hk'e le maˇ g'a veuꞈ maˇ g'a deh maˇ g'a caˇ. Haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ law k'o le shu awˬ hpfuhˇ maˇ teh laˇ. Le hpehꞈ sha ve chaw htaꞈ ceh tiˉ awˬ hpfuhˇ teh ve le haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ shu chaw tehꞈ chaw maˇ shawˍ laˇ law ceˇ. Chi htaꞈ pa taw haˍ ve g'awˇ ve k'o a shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ gaˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ le hpehꞈ gaˇ ve lehˬ g'a caˇ g'a dawˬ hpehꞈ sha paw sha ve, chi ve lehˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hpehꞈ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ haˍ ve g'awˇ ve k'o teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ gaˇ. Chi htaꞈ pa taw le awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo haˍ ve g'awˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ poˬ yuˬ hpehˇ ve awˬ nyi k'oˆ leh, le teh laˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo dawˇ law-a ve lehˬ haˍ ve g'awˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo mehˉ k'ai peuˬ tuˬ awˬ pon dawˇ law taˍ ve ceˇ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui chaw yaˇ haˍ g'awˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo kaˇ laˇ hpu k'oˆ laˇ k'o 1 dollar 25 sha taˇ le 1 dollar hpaˆ hk'e ceh tiˉ yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a yehˇ caˇ chehˇ ve ceˇ. 1 dollar hpaˆ law k'o, 1 dollar ve chi teˇ hkui 36 baꞈ hpaˆ g'a k'o, 60 baꞈ hpaˆ le. Aˍmeˍriˆkaꞈ ngeuˍ dollar toˉ k'o a tcuhˉ hkeh a heꞈ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ law k'o leh, 1 baꞈ lehˬ mawˇ kaꞈ vuiˬ caˇ maˇ g'a awˬ mehˍ le. 5 baꞈ kaꞈ vuiˬ caˇ maˇ g'a la yoˬ le. Mawˇ vuiˬ maˇ g'a laˇ yoˬ mehˍ. Hpu 5 baꞈ kaꞈ leh mawˇ ca vuiˬ ve a maˇ vuiˬ tuˬ naˍ maˇ suhˍ naˉ le. A lo shaˍ teꞈ k'o shaˍ le hpu kaꞈ awˬ hpfuhˇ i k'ai ve naˉ le, mawˇ hk'a laˇ ve htaꞈ pa taw, 10 baꞈ ve toˉ k'o vuiˬ g'a kuiˬ cawˬ heꞈ, vuiˬ tuˬ maˇ cawˬ le. 5 baꞈ ve chaw, aˉ lehꞈ teˇ htiˆ kaꞈ 5 baꞈ maˇ heˆ k'oˆ ma, chi beuꞈ teˇ ceuˬ lehˬ, aˉ lehꞈ teˇ htiˆ kaꞈ 7 baꞈ 8 baꞈ gaˬ law mehˍ awˬ htiˆ ehˉ kaꞈ le. Oˇ htaˇ law k'o, aˉ lehꞈ teˇ htiˆ kaꞈ 1 baꞈ 2 baꞈ ceh tiˉ le nyi nyi sheˍ. Aˉ lehꞈ awˬ hpfuhˇ pawˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ chi teˇ hkui hpu 1 baꞈ yuˬ leh vuiˬ maˇ g'a-o law mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpu 1 baꞈ vuiˬ leh maˇ g'a-o law mehˍ. Nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˉ lehꞈ ceh kaꞈ le 7 baꞈ 8 baꞈ 10 baꞈ le เกลืออนามัย k'oˆ ve aˉ lehꞈ meuˇ daꞈ ve a tcuhˉ kehˬ daꞈ ve teˇ yanˇ law k'o, teˇ htiˆ ve kaꞈ 12 baꞈ hpaˆ mehˍ le. Awˬ htiˆ ehˉ chi heˆ ve, a lo aˉ lehꞈ kaꞈ le 1 baꞈ vuiˬ maˇ g'a-o law mehˍ. Le hk'a jaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'a laˇ-o law mehˍ. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le haˍ ve g'awˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo le a shu kaꞈ ponˬ k'ai gaˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ lehˬ, shu chaw hk'a shuˍ-ehˍ k'oˆ htawˇ kaꞈ chaw tehꞈ chaw shu tcuhˉ caꞈ maˇ shawˍ laˇ lawˬ ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ heˆ law mehˍ, cawˬ maˇ jaˇ heˆ law. Laiˉ g'aˇ le haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve k'oˆ ve chaw chehˇ kuiˬ yehˬ maˇ cawˬ, hk'aˬ gaˬ k'o hk'aˬ ca zuhꞈ toˇ ve le, lawˬ caˇ toˇ ve kanˉ maˇ cawˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ le. Ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw kaꞈ pehˇ a k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ le kaˇ g'aꞈ leh cuˇ awˬ hkuˇ meuˇ teˇ taw hpawˇ hui piˇ a nyi, Ceˇ maiˍ paˍ to htaˇ hpehꞈ teˇ taw hpawˇ saˉ laˇ ehˉ te baˬ ve le, maˇ heˆ kaꞈ piˇ htawˆ mui kuiˬ te teh a ve, maˇ heˆ kaꞈ shu mawˇ hawˉ kuiˬ shaiˍ g'uˇ suhˍ awˬ suhˍ aˉ boˆ taˆ leh chaw ca zuhꞈ baˬ toˇ a ve mawˬ k'oˆ ma, oˇ teˇ moˍ chi yehˬ chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ le. Yawˇ hui teˇ nyi pun teˇ nyi hk'e te hk'aˬ gaˬ k'o hk'aˬ zuhꞈ le ca lawˬ caˇ toˇ le. Oˇ ve teˇ moˍ lehˬ le คนเร่ร่อน k'oˆ ve naˉ, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ awˬ teˇ gu a piˇ kaꞈ tcuhˉ caꞈ maˇ chehˇ gaˇ law k'oˆ ma. Maˇ awˬ ve yehˬ k'a hk'aw pa haˉ cawˬ leh hpaw toˇ ve teˇ hpaˍ ceˇ teˇ moˍ law k'o naˉ, teˇ hpaˍ law k'o awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve kaˇ caˇ kawˇ dawˬ leh uˉ nawꞈ nehˆ luˬ e ve naˉ le. A lo chaw kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ law mehˍ le. Hk'e k'o haˍ ve g'awˇ ve chi kaꞈ miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'oˆ lo ponˬ tcuh gaˇ jaˇ. Ngaˬ kaꞈ haˍ ve g'awˇ ve yuˬ baˬ gaˇ jaˇ. Jeˬ chaˇ ve yuˬ baˬ gaˇ jaˇ le. Jeˬ chaˇ ve ponˬ laˇ taˇ k'o haˍ ve g'awˇ ve kaꞈ tcuhˉ hkeh la e le. Jeˬ chaˇ jaˇ leh le maˇ chaˇ k'o kaꞈ yehˬ kaꞈ maˇ g'a chehˇ k'oˆ ma, kaˇ kaꞈ maˇ g'a tcuhˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ chi a lo teˇ yanˇ cawˬ ve k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hpu maˇ cawˬ kaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve chaw law k'o naˉ, hpu hpawˇ ka tiꞈ yeˬ ve chaw law k'o, htaˇ naˆ hk'a hk'aw hpu maˇ cawˬ kaꞈ nawˬ เงินดาวน์ leh le 200,000 cawˬ ve k'o, kaˇ awˬ suhˉ sehˆ vuiˬ tcuhˇ g'a ve k'oˆ ma le. Kaˇ awˬ suhˉ sehˆ vuiˬ tcuhˇ g'a ve mehˍ le. Oˇ hk'e maˇ heˆ ceh cawˬ kaꞈ maˇ te le k'oˆ k'o, teˇ ha pa pun teˇ ha pa hk'awꞈ shehˍ hpehꞈ ve, kanˉ te kanˉ te a leh, yaꞈ hk'aˇ peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceˇ k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a naˍ โควิด loꞈ la ve shehˆ hk'awꞈ ma hk'e le ngaˬ hui tuꞈ hkanˍ jaˇ, kanˉ te caˇ maˇ gaˬ le. Laiˉ g'aˇ law k'o maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ jeˬ chaˇ leh, yehˬ kaꞈ shu yuˬ hk'awꞈ e ve htaˇ naˆ hk'a yeuˆ ve ceˇ, kaˇ kaꞈ le บริษัท ไฟแนนซ์ yeuˆ peuˬ ve ceˇ. A ma te le k'oˆ k'o, โควิด chi loꞈ la leh, peuˬ laˉ htaˇ hpu g'a chehˇ a ve naˉ, hpu chi ma ma g'a ve le teˇ ha pa ve ca g'a jaˇ. Hk'e te leh yehˬ vuiˬ chehˇ kaˇ vuiˬ tcuhˇ a ve k'oˆ ma hpu maˇ cawˬ kaꞈ le. Oˇ hk'e te g'a ve htaꞈ pa taw naˉ, yaꞈ hk'aˇ maˇ dawˇ maˇ gaˬ maˇ faˍ maˇ liˇ ve awˬ hk'aw lo le chehˇ chehˇ leh teˇ nyi a naˍ naˍ beuˬ lonˉ โควิด chi loꞈ la laˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui chaw yaˇ kanˉ maˇ g'a te caˇ awˬ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ le hpu g'a chehˇ a ve teˇ ha pa le le g'a jaw a ve maˇ g'a awˬ mehˍ. Hk'e k'o jeˬ shehˍ maˇ g'a-oˬ le, jeˬ shehˍ maˇ g'a-oˬ. Awˬ leh meuˇ le chaw laiˉ g'aˇ yehˬ kaꞈ shu yuˬ hk'awꞈ le kaˇ kaꞈ shu yuˬ hk'awꞈ piˇ ve, chi teˇ hkui kaˇ mui shawˍ yehˬ mui shawˍ hawˇ a teh hawˇ a ve kaꞈ maˇ jaˇ le. Chi teˇ hpaˍ kaꞈ caˉ daꞈ laˬ ve le ngaˬ hui jeˬ shehˍ maˇ g'a k'oˆ e shu yuˬ hk'awꞈ e ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ hpu maˇ cawˬ kaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve law k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ chaw mawˬ htawꞈ kaˇ yehˬ kaꞈ vuiˬ chehˇ g'a ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ oˇ hk'e yoˬ le, ca tsuhˇ leh vuiˬ chehˇ a ve le teˇ ha pa chi maˇ chi maˇ hk'e te hk'awꞈ shehˍ chehˇ ve, a lo 30 hk'awꞈ te a ve, ca shawˍ a nyi ve laiˉ chi hk'awꞈ cawˬ heˆ law le. Htaˇ naˆ hk'a awˬ hk'aw lo yehˬ vuiˬ a ve chaw teˇ hpaˍ chaw paˆ naˍ heˆ mehˍ. Htaˇ naˆ hk'a แห่งประเทศไทย awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ดอกเบี้ย le awˬ mehꞈ k'oˆ ve naˉ, ดอกเบี้ย k'oˆ k'o naˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o ดอกเบี้ย k'oˆ ve le. Laˇ huˍ hkawˇ k'o ดอกเบี้ย maˇ heˆ, Htaiˇ hkawˇ law k'o ดอกเบี้ย k'oˆ ve naˉ, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o awˬ mehꞈ k'oˆ ve le, awˬ mehꞈ taˆ ve ceˇ mehˍ. A loˉ ngaˬ kaꞈ nyi a nyi leh po htoˇ maˇ maˇ nyi gaˇ laˇ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ yehˬ vuiˬ chehˇ a ve, jeˬ shehˍ a ve naˉ, po htoˇ awˬ mehꞈ mehˍ taˆ laˇ ve law k'oˆ ma hk'e te leh, le awˬ mehꞈ k'o tawˇ pa te teˇ ha pa teˇ meunˍ shehˍ ve k'o naˉ le, awˬ mehꞈ chi awˬ suhˍ hiˉ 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 k'ai law k'oˆ ma ngaˬ paˇ loꞈ la ve, haꞈ k'aˉ jaˇ nyi hiˉ shehˍ hiˉ loꞈ la law k'oˆ ma teˇ ha pa ve chi ma shehˍ a kaꞈ, po htoˇ le, nyi nyi k'o hkui tcuhˉ k'o kaꞈ nyi e k'ai mehˍ maˇ nyi gaˇ-oˬ le. Awˬ hk'awꞈ gaˬ law k'o peu eˬ ve ceh dawˇ law a ve yoˬ le. Jeˬ maˇ cha k'o kaꞈ yehˬ maˇ g'a chehˇ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o, hk'e g'a te pfuhˇ ve yoˬ le, jeˬ g'a pfuhˇ k'ai a ve yoˬ le, jeˬ maˇ pfuhˇ k'o yehˬ maˇ g'a chehˇ le. Hk'e k'o ngaˬ ceh tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ dawˇ ve le, mvuhˇ hk'aw hpawˇ chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ chi hk'e g'a hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Neˉ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o jeˬ maˇ cha ve chaw law k'o le, a loˬ pyawˬ jaˇ, hpu ca g'a laˇ k'o te leh yehˇ hpehꞈ ve le, te leh yehˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ jeˬ cha ve law k'o, jeˬ shehˍ leuˉ htaˇ g'a yehˇ ve mehˍ laˇ. Jeˬ k'oˆ ve chaw g'a shehˍ ve le, cha ve htaꞈ pa taw le hk'e te leh, jeˬ maˇ shehˍ ve htaꞈ pa taw awˬ lawn te daꞈ ve kaꞈ hk'a cawehˇ g'a kaˇ-oˬ le hk'e k'o, jeˬ cha k'o jeˬ hk'a dehꞈ shehˍ le k'o, tsuhˇ ve k'o tsuhˇ ve mehˍ, piˇ laˇ k'o piˇ laˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ meuˇ daꞈ jaˇ ve hpaˆ daꞈ ve kaꞈ, hpu tsuhˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw le, awˬ chawˇ awˬ paˆ daꞈ jaˇ ve kaꞈ hpaˆ daꞈ ve ceˇ, awˬ viˉ awˬ nyi g'a yaꞈ daꞈ ve kaꞈ, hpu tsuhˇ hpu ngaˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw ceˇ le hk'e k'o, ngaˬ hui hpu shi yehˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Hpu lehˬ neˉ hui htaꞈ maˇ te luˬ. Yaꞈ hk'aˇ neˉ hui yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, hpu htaꞈ yehˇ leh te luˬ daꞈ ve le hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hpu yehˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ te mehˍ. Caˉ lehˬ le te lawˬ k'awꞈ k'ai shaˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ a lo k'o maˍ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ laiˉ law cawˬ ve yoˬ le. Aˉ mehˉ htaˇ kaꞈ maˇ g'a loꞈ la ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ hteˇ laꞈ paˇ awˬ ngaˇ naˍ liꞈ ve awˬ yanˇ le, daꞈ ve sa taˇ cawˬ awˬ lawn mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Ngaˬ hui le, kaˇ boꞈ nehˉ mawꞈ htawˍ awˬ hk'aw lo le, keu chehˇ ve naˍ maˇ เบนซิน awˬ moˍ teˇ hpaˍ naˉ, teˇ liˆ ve aꞈ le shehˆ chi sa taˇ hk'e yawˇ laˇ ve law k'oˆ ma, a lo daꞈ jaˇ ve sa taˇ ngaˬ k'o aˉ nyi shawˉ g'awˬ keu sheˍ awˬ le naˍ maˇ peu-eˬ laˇ leh, oˇ htaˇ le, kaˇ boꞈ nehˉ yehˇ ngaˬ hk'e le ve chi yeˇ ve law k'o, suhˍ ha hk'e ceh teˇ g'a keu jaw k'oˆ ma naˍ maˇ mehˍ po htoˇ, chi beuꞈ mehˍ teˇ hinˉ nyi ha teˇ hinˉ shehˆ ha mehˆ k'o maˇ biˇ k'oˆ ma, a lo yaꞈ shawˉ le mvuhˇ hteˇ laꞈ paˇ awˬ shehˆ chi sa taˇ yawˇ yaꞈ la ve ceˇ le naˍ maˇ naˉ le, แก๊สโซฮอล์ maˇ k'oˆ เบนซิน awˬ moˍ teˇ hpaˍ naˉ. Hk'e k'o yaꞈ nyi le nyi a nyi shaˍ le naˍ maˇ ดีเซล law k'o awˬ hpfuhˇ maˇ taˆ maˇ yaꞈ hkaˉ kaoˬ shehˆ chi baꞈ hkawꞈ chi awˇ sa taˇ le. Hk'e k'o naˍ maˇ แก๊สโซฮอล์ E85 nyi a nyi shaˍ le shehˆ chi hkawꞈ baꞈ shehˆ chi k'awˇ sa taˇ ceˇ, E20 shehˆ chi hkawꞈ baꞈ nyiˇ chi awˇ sa taˇ ceˇ le. แก๊สโซฮอล์ 95 shehˆ chi hiˉ baꞈ ngaˇ chi ngaˇ sa taˇ, แก๊สโซฮอล์ 91 shehˆ chi hiˉ baꞈ nyiˇ chi hiˉ sa taˇ. Laiˉ g'a k'oˆ laˇ ve naˍ maˇ meh hk'aˬ ve daꞈ ve le ceˇ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, 95 91 lehˬ daꞈ ve yoˬ. Shaˍ leuˉ leh เบนซิน lehˬ daꞈ jaˇ le, awˇ chi baꞈ hpaˆ naˉ oˇ ve awˬ hk'aˆ jaˇ leuˉ a le. Yaꞈ hk'aˇ naˍ maˇ maˇ daꞈ ve hk'aˬ ve le k'o, E20 E85 chaw naˍ maˇ pawˇ jaˇ le, awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ maˇ, awˬ hpfuhˇ pawˇ leh naˉ le, hk'a dehꞈ maˇ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ pawˇ ve maˇ heˆ, awˬ shehˆ chi hkawꞈ baꞈ hpaˆ lehˬ hk'aˆ heˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ jaˇ ve law k'o, แก๊สโซฮอล์ 95 91 maˇ heˆ kaꞈ เบนซิน teˇ hpaˍ a tcuhˉ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. A loˬ, mawꞈ htawꞈ kaˇ awˬ hk'aw lo naˍ maˇ chi kaꞈ maˇ keu a k'o maˇ k'ai puiˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo รัฐบาล k'awꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ค่าไฟฟ้า htaꞈ chaˆ ve naˉ le, ค่าไฟฟ้า htaꞈ a miˍ chaˆ ve chi teˇ hpaˍ le, teˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ chehˇ ve law le. Ngaˬ hui นายกรัฐมนตรี นายกเศรษฐา kaꞈ, aˉ nyi yaꞈ nyi nawˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai taˍ ve law. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˍ mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ taˇ kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ca caˉ daꞈ e ve yoˬ. Awˬ lawn k'o le, mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ awˬ naˍ taˇ kaˍ le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw mvuhˇmiˬ uiˍ jaˇ leh chaw maˇ jaˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ naˍ baꞈ nyiˇ chehˇ awˬ lawn mehˍ le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ peuˬ laˇ htaˇ law k'o naˍ baꞈ teˇ teˇ chehˇ a ve le, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw maˇ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ veh k'ai-o ve lehˬ, India mvuhˇmiˬ, Kaˇlaˇnaˆ mvuhˇmiˬ law mehˍ le. Naˍ baꞈ teˇ ceˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw maˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ tuˉ k'o hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ naˍ baꞈ nyiˇ yaꞈ la-oˬ law le. Hk'e k'o hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw mvuhˇmiˬ uiˍ jaˇ ve teˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, naˉ le chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ รัฐบาล le นายกรัฐมนตรี นายกเศรษฐา kaꞈ, nawˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo caꞈ poˬ tcuhˉ leh le, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo taˇ kaˍ paˍ awˬ hoˉ maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ รัฐบาล htaꞈ ca caˉ daꞈ e ve yoˬ. Awˬ lawn k'o le, taˇ kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ jeˬ daꞈ g'a veu laˇ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo taˇ kaˍ te loꞈ la ve law k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve ceˇ le. นายกรัฐมนตรี kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ taˇ te leh le, nawˬ Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ รัฐบาล htaꞈ mvuhˇmiˬ tawꞈ mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ leh taˇ kaˍ lonˉ te k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve lawˬ le. Hk'e k'o Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw mvuhˇmiˬ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ca guˇ la ve law k'o kaꞈ free visa teˇ hpaˍ free te piˇ a ve le. Hk'e k'o peuˬ laˇ htaˇ tuˬ k'o Hehˆ paˍ chaw teˇ g'aˇ suh leh, naˉ le awˬ hkawˇ tuˬ k'o tcuhˉ maˇ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw loꞈ la leh ca guˇ la ve maˇ chehˇ heꞈ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ นายกรัฐมนตรี le นายเศรษฐา yawˇ nawˬ รัฐมนตรี le Hehˆ paˍ mvuhˇ